Di tahun 2024 ini, sebanyak 100 unit rumah di Banjarmasin akan direnovasi melalui program Rumah Tidak Layak Huni atau Rutilahu. Anggaran renovasi mengalami kenaikan dari sebelumnya 25 juta rupiah saunit rumah menjadi 30 juta rupiah. Melalui anggaran ini pun masih menyisakan antrian sekitar 225 rumah dari 335 rumah nang diusulkan. Di tahun 2024 ini, sebanyak 100 unit rumah di Banjarmasin akan direnovasi melalui program Rumah Tidak Layak Huni atau Rutilahu. Anggaran renovasi mengalami kenaikan dari sebelumnya 25 juta rupiah saunit rumah menjadi 30 juta rupiah. Kepala Dinas Sosial Banjarmasin, Doli Sahbana, wayah takun di Prima TV tengah hari Rabu 8 Mei 2024, memadahakan Dinas Sosial Banjarmasin menganggarkan 3 miliar rupiah dari APBD murni Banjarmasin tahun 2024 untuk program Rutilahu. Melalui anggaran ini pun masih menyisakan antrian sekitar 225 rumah dari 335 rumah nang diusulkan. Masih banyaknya antrian rumah kada layak huni namun belum bisa direnovasi, ujar Doli Sahbana, dikarenakan rumahnya berada di bantaran sungai nang berada di kawasan zona hijau. Sedangkan bantuan program Rutilahu bisa diberikan bila keberadaan rumah warga berdiri di atas tanah milik pribadi wan kada berada di jalur hijau. Kemarin 300 mengusulkan, cuma dapat anggaran 100 buah. Jadi satu buahnya itu 30 juta. Jadi upah tukang itu sekitar 6 jutaan lah satu rumah. 100 buah itu untuk tahun APBD murni? 2024. Ini mungkin sekitar setelah refocusing jalan, karena kita kan takutnya kalau kita kerjakan sekarang memang lagi concern untuk refocusing kan. Nah, mungkin sekitar Juni kita sudah mulai jalan. Totalnya berapa duit tadi, 100 rumah? 3 miliaran. 3 miliar. 30 juta kali 100 buah. Naik dari tahun sebelumnya, Pak? Tahun kemarin 25 juta, sekarang naik 30 karena bahan, kita mempertimbangkan bahan naik juga, Pak. Kalau dari segi jumlahnya, Pak? Jumlahnya memang kita tuh antri sampai sekarang, kalau kemarin tuh 300, sekarang 325. Yang tercover sekarang 100, jadi 225 yang antri. Doli Sahbana menyatakan berdasarkan data Dinas Sosial Banjarmasin nang paling banyak menerima program Rutilahu tahun 2024 ini berada di kawasan Banjarmasin Selatan wan Banjarmasin Barat.